Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq taef ircuf huiq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq taef ircuf huiq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khav-eu khoernar, nuima dawqgaq ghae-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaqyaq deuq-or, yawqjawr navluf nawmaf naeq-aer tanqjoe lar ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdir nuisar of-eu jeq garkawv mae. Yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Miqyaer nuima tsaq-awr nuisar of-eu tsawrhaq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Narhaq sher, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq mae. Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler nyani tsawrhaq nuisar of-eu tsawrhaq mae. Aqcawq naeq-aer khawf tsaqler joerler nya-eu tsawrhaq nuisar of-eu tsawrhaq mae. Yawqha-euq nuima-anr noeqshar nya-eu tsawrhaq nuisar of-eu tsawrhaq mae. Shir-eu keuvlar khawf nuima shar-eu tsawrhaq nuisar of-eu tsawrhaq mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 13 hawr-eu 14. yawhuiq 2 yawnyir 13 khawr-eu 14-anr hawsher. Uqcif paw yawr bo zaqdeuq jawrgar mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, jawrgar mqtav ghaqkhaer baqmaf purjeq-aer oe-awr, yawr bo zaqdeuq jawr-eu tiqjawq jawr-awr, aqyawfmaf Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Noeqpov noeqpar-awr nuisar-euq Sanqpaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf-eu tsawrhaq deuq mae. Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda nuisar bi of-eu Sanqpaq laer kur-eu mae. Aqyawf uvlanr-eu baoq tiqjawr sar-ir tiqjawr huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf nuisar of taef-a laer aertaq-euq mae. Nuisar-euq Aqda Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler nya-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqdui gharduq nuisar-euq Aqda Sanqpaq Yeqsur kamq shirdan naeqlaf-euq mirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler nyalar-euq teu baqdanae mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1, yawhuiq 5 yawnyir 1-anr khawr-eu yawnyir 10-anr nae 11-anr hawsher. Aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler ghaq-euq tsawrhaq-anr nar, yaqyo Yeqsur daefluf-eu lof-aer aqdui daef nar, aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf-eu mae. Teunav maqtser, aqdui Yeqsur Kali baqdanae Aqda Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 36, yawhuiq 10 yawnyir 36 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer aqyawf-euq dawq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi aer gaq-eu mae. Dawq khoerdawq-aq, Yeqsur Kali baqdanae nuisar of taef-a laer aer-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Yeqsur Kali-aq, dawqtawvluf-eu khoertav Sanqpaq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Aqdui aqyawf-anr tsaqler joerler ni Miqyaer Kali-anr ghoe-awr janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqcawq aqyawf-anr tsaqler joerler ni aqyawf ngamaf-anr bi janrnaeq laf-euq mae. Jan-eu tsawrhaq jan-eu baqdanae, aqsurghaq maqkaq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeufluf mae. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar gar guvkhar maqpar ya mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq nar, guvkhar ya-eu uqtaf, nymq-mr khawf Miqyaer-euq yarkhaq maeqdzaq daqluf mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq siq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yashir taef-a laer yarkhaq darcaev taq-euq jeq-anr nymq-mr maqpar yadaq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer kharjawr-eu aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, aqyuif aqnyir pyeuflar-euq mae. Jeular ngae, aqdui garmanr kaq gar jawr-eu khawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf-euq siq baqdanae nymq-mr dawqpae paelar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf aqyawf baqdanae tsaqler joerler nya-eu mae. Khoermirnae, aqdui-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Khoermirnae, aqdui-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqngeur. Daqyan khawf maqngeur. Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer mirkhanq tiqkhanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Nymr khoer nymr gawrdanq baetaq-eu deuq-aq, ghaqkhaer deuq khawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae mae. Teumirnae, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, khoerdeuq naeq-aer tafler joerler-eu lafkhoer, Miqyaer nae gawrdav taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-awr gawrdanq baetaq-euq khaqlo loma pyeuf-eu ghaq mae. Teumirnae, nymr nymr lan tiq khmq-anr tiq khmq aqyawf-euq lafkhoer cafler luf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawmuiq yawshawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni, nymr khoer nymr huiqlar luf mae. Miqyaer jawr-eu nymr pyeuflarni, aqyawf-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, nymr khoer nymr-anr Miqyaer aqdui-anr gawr anrluf mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer-eu, nawmaf guiqlanq kharshar ngae, yawqha gharduq maqaer, aqcawq-eu gharduq maqaer, kharshar ngae Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer kharshar mawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq yaqmaq noeqdov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima khawr nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui khanqlanr-euq yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq lafkhoer jav-eu nuima sarlaevni ghae-eu jeq, ngar nawmaf-anr taqyaq bif ya-eu ma. Ngar-aq, mirtsaqzaq deuq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur. Nawmaf taqnoeq shaq taqnoeq yanq, guv-eu nuima khawf taq-anr laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, guv-eu nuima khawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq byov-ir jir-awr, nuima nuitmq anrlar-awr, nuisar of-eu jeq, nuisar ya-eu jeq anrlar taef-a. Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yanya ni, dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Nawmaf mirtsaq heu-euq khoertav yadaef yajawrluf-eu lafkhoer, khaeq-eu khav-eu jeq, shaq-eu yanq-eu jeq nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima taqcawq-awr, nuima yawr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Teubaqda nae aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-anr ghoe-eu nuima nuijan anr-eu nuima zifdan ni taq nar, Yeqsur maqcawba naeq nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq keuvle khawf, guiqlanq shar-awq. Aqyawf aqdui naeq-aer yawqgar navluf jawrluf mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu, aqdui-euq Aqda Miqyaer nawmaf-euq nuima-anr nuisar biya-awr, yawmuiq jeq mrnya-eu uqtaf, dawq yawmuiq ngaeqnya ni nawmaf-anr bi if laf luf-ur. Aqdui-euq Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, mqmaq maqbyav yarzir nuisar ya-eu jeq maqaer, noeqtmq-eu jeq maqaer, aqdui-anr biflaf-eu mae. Aqdui-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae noeqtmq-eu lafkhoer byanlarni bi noeqtmq laf-eu mae. Miqyaer-anr aqdui jan-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu khawr-eu nuisar of-eu yawqjeq navluf byanlar taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer jan-eu mae. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqyawf-euq yaqyo-anr durler ni yawbae ngae nae aqyawf siqnya-eu deuq-anr aqyawf tserdov taq-euq mae. Aqnyir ghawqmya ghaq-eu khoertav aqyuif bigeuf-eu laer aqyawf khoerlof-aer tser-euq mae. Yawbae ngae nae aqyawf nae tserpav taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf kur-euq mae. Kurtaq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu deuq-anr yawshaef bif-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 14 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanq. Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq mae. Jawrkhar maqya lawnmr-aq maqya laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Nawmaf-euq gharduq jawrduq jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngar jawrgar jawrnya ni ngar tiqpov parya kali-awr nawmaf-anr sheuqkhof le ma laer, Yeqsur aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu mae. Aqdui yashir nga laer-aq, shir-eu heupov arsaq saq-eu pov maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer li-eu maqbaw ni yajawr ler-eu mae. Jan-eu tsawrhaq Heupov shir-awr ghofdaef lar-euq li-eu maqbaw ni Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq heupov shir-awr ghofdaef lar-eu khawf, nyiq pov tiqpov yashir-euq mae. Teu-aq, daqoq siqbuir lanma-anr yapuf-ir gar aermawf mae. Jan-eu tsawrhaq shir-eu jeq-anr guv-eu nuima maqanr-a. Aqjeq mirnae, saflar yarzir daef-eu jeq ya-euq mirnae, heupov shir khawf par ghofdaef lar-awr, mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 55 hawr-eu 57 lafkhoer aer-eu, Shir-eu jeq-or, nawqnae ghaq-eu aqlaeq. Shir-eu jeq-or, nawq-eu dof aqlaeq laer aer-eu mae. Aqdui-anr bishir-eu dof-aq, iqbax mae. Iqbax-euq baoq-aq, zanrdawq khofdawq mae. Teubaqda nae, aqdui-anr bishir laf-eu iqbax-euq dof hawr-eu iqbax-euq baoq-anr bi ghaqler laf-eu ghaq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Teumirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui gharduq Yeqsur nae iqbax-euq dof hawr-eu aqdui-anr uvlanr-awr bishir laf-eu iqbax-euq baoq-anr ghaqler-awr lavcawv jir-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq li-eu maqbaw ni yarzir yadaef yajawr mae. Lurkaf yawhuiq 23, yawnyir 43, yawhuiq 23, yawnyir 43 lafkhoer hawsher. Yeqsur darkawq lafyaq-anr kamq shir ngae nan, Yeqsur-euq armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq laer aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer lafyaq khoertav tafsaef-euq mae. Teungae Yeqsur-euq armar pawpav taftaeq taq-euq ghaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Ngar-aq, yawlaeq yawca mr-euq mirnae yashir-eu geuv mir-a. Aerkhawf, Yeqsur-aq, tiqjeq-iq maqlaeq maqca gar, ngaq-euq gharduq iqbax tsiqshawr-eu laer kamq shirdan naeqlaf-eu ngar tawr laer noeqshiq noeqmawr ler-awr, Yeqsur-or, nawr sanqpaq geuvler ngae nan ngaq-anr taqngaer laf laer shar-eu gar, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr jan-eu mirnae, ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Iqnan nawr ngaq naeq-aer Baqlaqdirsuv lafkhoer yajawr keuvlar taef-a laer aernaeq-eu mae. Baqlaqdirsuv laer aer-eu-aq, saflar-euq ghaqnaq naqduq-anr aer-eu mae. Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq Yeqsur-euq armar paw taftaeq taq-eu teughaq, safmaq caev-euq arcuiv taef-aer jav ngae Yeqsur-anr janlar-euq mirnae, Yeqsur aqyawf-euq saflar-anr khageuf naeq-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer saflar ghaqnaq naqduq-anr naqler-euq mae. Teugar durni, iqnan jawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf maqya noeqshaq-a. Yawqha-euq saflar mq khoertav saflar ghaqnaq naqduq Baqlaqdirsuv laer kur gar ghaqnaq ya naqler mae. Aqdui-euq saflar yarzir yadaef ni, nuisar of-eu lafkhoer yadaef yajawr ni, Yeqsur aqdui-euq jawryar lavsav taq mae. Teumirnae, iqnan aqdui-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae de. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar ghaqnaq naqduq-anr aqdir yajawr-eu aqkawq-aq jav mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqdui-anr mq khoertav-anr sheuqdav lef-eu aryamq keuvlar nar, shirdzeur-euq Kalizaq deuq-anr jeqhuq bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur yaf Kali ngae keuvni daef keuvluf-eu deuq shir-euq ghofdaef lar-euq Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqghae-awr nae, yawgor-anr mqdmr jav gar Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ler-eu laer Miqyaer aqdui-anr ciqdav naeqlaf-eu mae. Khoernar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer aqmyanluf yajawr-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar gar mrluiv jir ghaq nar, mq khoertav ghofdav ler-awr, nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Lavsav ghaq nar, ngar parya Kali-awr, nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma laer aertaq yaf-eu mae. Teumirnae, aryamq keuvlar nar, Yeqsur yaf Kali-awr, aqyawf-anr kharjan-eu deuq, khar noeqtaq-eu deuq, yawqghaq navluf-anr sheuqlaf le ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, marmarni tiqnan-aq, aqyawf parya Kali mae. Aqyawf aqdui-anr jan-eu deuq-anr sheuqkhof laf le mae. Teulof-aer bipyeuf lar nyani, Yeqsur aqdui gharduq kamq shir le-euq-aq, aqdui iqbax-euq baoq, shir-eu baoq nae uvlanr taq-euq uqmov jawr-awr, zaqkhav geufluf-eu gar bibuq-ir nyani, shiqshaq-awr shirdan lawrdan naeq le-eu mae. Teubaqda nae aqdui daef ngae, maqshir nmr kaq keuvni jan-eu lafkhoer jawr-awr, aqyawf-euq gharduq gar yamr mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 20 hawr-eu 23, yawhuiq 1 yawnyir 20 hawr-eu 23 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Ngar noeqtmq-awr geufmawf duidui-aq, heulof-aer ma. Yawqjeq navluf lafkhoer ngar maqya shafdawr-aer, jeular ngae lof-aer nymq-mr khawf, ngar nuima khaqduq ni anr anr-aer daef-eu maqaer, shir-eu maqaer, ngar ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq mae. Ngaq-euq ghawrmawr daefluf nar, ngar gar mr-eu gardanr coeq taef-a. Khoermirnae, shir-eu jeq khawr-eu daef-eu jeq, heu nyiq jeq-anr ngar aqgeu jeq-anr caergeuf paq maqsiq mir-a. Ngar khoer nyiq jeq-eu yawkaq-anr jawrluf-eu mirnae noeq maqdov nya. Ngar geufmawf-eu jeq-aq, ghofler-awr Kali naeq-aer jawrmawf mir-a. Heu-aq, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq mae laer Pawrluv aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq nuima nuinoeq sarlaevni ghae-eu jeq, ngar nawmaf-anr bif yaf taq yaf ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan nar, aqsurghaq maqkaq, laqkhaq caer nuisar of-eu nuima sarlaevni ghae-eu jeq ya mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu daefluf-awr baqhuiq tsofdzae-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Aqzawq ngaq nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufmar mar-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq, ngae taef bijeur jir le lar. Aqyawf ngaq nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufmar mar-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq, ngae taef bijeur jir le lar. Miqyaer gharduq ir-awr, Miqyaer gharduq ur-ir nar, Miqyaer nawq-anr bosav laf taef-a. Miqyaer gharduq daef-awr, Miqyaer gharduq lawrnaeq nar, Miqyaer nawq-anr ngaeqghae naeqlaf hawr, guiqlanq baw taef-a. Aqyawf ngaq nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufmar mar-eu lof-aer Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.